Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, sahabat-sahabat dimanapun berada, semoga Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa melindungi kita dari berbagai macam bencana, musibah. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita. Dan alhamdulillah di pagi yang cerah ini kita diiringi oleh kicauan burung dengan kokokan ayam. Alhamdulillah, semua itu adalah kenikmatan yang tidak boleh kita pungkiri, ya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kali ini kita akan meneruskan kajian kita, masih sambungan dari pelajaran sebelumnya. Sebelumnya ada pembahasan atau ada video yang saya buat tentang isim, ya. Isim, kembang isim dari segi jenisnya, ya. Dan sekarang ni kita akan teruskan pelajaran itu. Namun sebelum kita sebelum kita meneruskan kajian ini, kita ulang kaji dulu murajaah. Seperti biasa kita murajaah tentang pembagian isim kepada jenisnya, iaitu muzakkar dengan muannas. Okey, di sini pertama sekali pembagian isim dari segi dari jenisnya adalah muzakkar dan muannas. Yang kedua adalah muannas. Muzakkar itu adalah yang menunjukkan kepada lelaki bagi manusia lelaki, ya, dan ataukah yang menunjukkan kepada jantan bagi hewan. Dan muzakkar yang terbagi pada dua, ada muzakkar lafzi, ada muzakkar maknawi, ya. Ada lafzi, ada maknawi. Yang lafzi ini maknanya secara lafaz dia adalah muzakkar karena perkataan itu tidak mengandungi tanda-tanda muannas seperti tamarbutah, baik itu nama manusia, nama orang, ataukah nama-nama benda-benda yang lain yang tidak memiliki tamarbutah, maka itu secara lafaz itu adalah muzakkar, maka dipanggillah dia dengan nama muzakkar lafzi. Kemudian yang kedua ada muzakkar maknawi. Secara makna dia adalah muzakkar meskipun ada tamarbutahnya, maka nama dia adalah muzakkar maknawi. Secara makna dia adalah muzakkar. Contohnya Usama. Usama ini nama orang lelaki meskipun ada tamarbutah. Hamzah. Hamzah ini nama pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di ujungnya ada tamarbutah. Kemudian perkataan Talha. Talha ini adalah nama lelaki juga yang di ujungnya ada tamarbutah, maka dia dipanggil tadi apa? Muzakkar maknawi. Okey. Itu dia muzakkar. Tuan-tuan, kita pindah kepada pembagian kedua dari isim itu. Isim dari pembagian daripada jenisnya, ya, iaitu muannas. Jadi muannas ini adalah yang berjenis perempuan kalau manusia, kalau hewan yang betina, ataukah benda-benda yang ada tamarbutah atau huruf-huruf yang menandakan sebagai muannas. Dan muannas ini terbagi pada tiga. Ada muannas lafzi, ada muannas maknawi, ada muannas majazi. Muannas lafzi ini adalah muannas yang di hujungnya ada tanda muannas, iaitu tamarbutah, alif maksurah ataukah alif mamdudah. Contohnya muslimatun, hujungnya ada tamarbutah. Najwa, ujungnya ada alif maksurah. Hamra, di ujungnya ada alif mamdudah, alif yang panjang.
Jadi tamarbutah, saya ulang lagi, tamarbutah ini yang di hujung muslimatun, kemudian alif maksurah. Alif maksurah ini menandakan ditandai dengan sebelum ya tanpa titik itu didahului oleh baris atas, maka itu dipanggil alif maksurah. Itu adalah salah satu tanda muannas. Kemudian yang ketiga adalah alif mamdudah, panjang dia hamra. Okey, alif mamdudah ini kita akan jumpai pada beberapa perkataan muannas, muannas untuk warna-warna. Contohnya apa? Aswad, hitam, muannasnya sauda. Akhdar, hijau, muannasnya adalah khadra. Abyad, putih, muannasnya adalah bayda, dan seterusnya, ya. Kemudian yang kedua, muannas yang kedua adalah muannas ma'nawi. Muannas ma'nawi itu adalah muannas secara makna. Secara dia, makna dia adalah muannas meskipun tak menerima atau tak ada tanda muannas dia. Jadi di situ tidak ada tanda muannas, tidak ada tamarbutah, tidak ada alif maksurah, tidak ada juga alif mamdudah, tetapi dia dikira sebagai muannas kerana secara makna dia ada muannas. Contohnya apa di sini? Nama orang. Nama orang yang menunjuk kepada nama perempuan ini Maryam, Aiman, atau mungkin kalau namanya perempuan Iman, Amal. Tak ada tamarbutah dia seperti mana lafzi, tetapi dia merujuk atau kembali kepada perempuan, maka dipanggil muannas ma'nawi. Kemudian muannas majazi yang ketiga adalah muannas yang dia bukan secara lafaz tidak ada tamarbutah dia. Kemudian secara maknawi dia bukan perempuan, bukan betina, tetapi dia dianggap sebagai muannas, maka dipanggil muannas majazi. Dia dikiaskan sebagai muannas, ya, itu muannas majazi. Contohnya apa sini? Saya dah tulis darun. Darun ini rumah. Darun juga bermaksud negeri. Darul akhirah, negeri akhirat. Darul dunia. Darun sebagai tempat tinggal, rumah itu juga darun juga, termasuk negeri-negeri di wilayah itu juga darun juga, Kemudian ainun, mata. Jadi anggota badan kita ini yang ada pasangannya, mata kita, telinga kita, tangan, semua itu adalah dipanggil dianggap sebagai muannas majazi, ya, tuan-tuan. Apalagi yang ada di sini? Narun, neraka, ya. Kemudian ardun, tanah. Tanah ini juga dianggap sebagai muannas, maka dalam Al-Quran ada ya ardu bla'i, wahai bumi telanlah airmu. Telanlah itu fiil yang digunakan adalah fiil yang menggunakan atau yang digunakan untuk perempuan, ibla'i, ya, fiil amr untuk perempuan. Ya sama'u, sama'u juga macam tu. Ya sama'u aqli'i, berhentilah. Jadi sama' juga termasuk muannas majazi. Okey tuan-tuan, kalau ada yang tak dipahami dalam pelajaran ini, jangan lupa komen di bahagian komen, ya, ataukah layari kami atau hubungi kami di melalui email ataukah WhatsApp ataukah FB, ya. Jangan segan-segan untuk bertanya sekiranya ada sesuatu yang kurang jelas, ya, insya-Allah. Kita teruskan kepada pelajaran baru kita, iaitu pembagian isim berdasarkan kepada jumlah atau bilangan, atau dalam bahasa Arabnya dipanggil adad, ya. Jadi isim terbagi kepada 3 berdasarkan jumlah dia, bilangannya, iaitu yang pertama isim mufrad, kedua isim musanna, dan yang ketiga adalah jamak. Isim mufrad itu adalah satu, yang menunjuk kepada satu. Musanna menunjuk kepada 2. Kemudian yang jamak ini adalah 3 dan lebih, dari 3 dan ke atas, ya. Maknanya kalau kurang daripada 3 bukan jamak. Itu dalam khususan dalam bahasa Arab, ya. Okey. Pertama sekali isim mufrad. Jadi istilah isim mufrad kita kena hafal, ya. Ya, kita cuba kita hafal isim mufrad. Mufrad itu satu, ya.
Contohnya muslimun artinya seorang muslim, seorang muslim yang lelaki ya. Muslimatun seorang muslim yang perempuan. Kitabun sebuah buku. Kenapa kitabun ini? Ya memang satu buku ya. Qalamun satu pen. Okey, musanna pula. Musanna ini adalah yang menunjukkan kepada dua benda dengan menambahkan alif dan nun atau ya dan nun di ujungnya. Contohnya di sini dah tambahannya saya dah warnakan dengan warna merah. Tuan-tuan dan perempuan, sahabat-sahabat boleh melihatnya. Di sini muslimani. Muslimani, di situ ada alif dan nun di ujungnya. Itu menunjukkan dia adalah musanna. Dia tambahan dia seperti ini. Tapi perlu diketahui bahawa nun dia berbaris bawah. Ya, nunnya berbaris bawah, bukan berbaris atas. Jadi muslimani, kemudian muslimatani untuk perempuan, dua orang perempuan muslim. Kemudian kitabani, dua kitab. Qalamani, dua pen. Dan contoh kedua yang berbentuk yang menggunakan ya dan nun, contohnya tadi muslimani menjadi muslimaini. Sama-sama artinya sama, dua orang muslim. Cuma nanti penggunaannya berbeda dalam ayat atau kalimat ya. Sentence nanti berubah penggunaan dia. Ada kalanya kita gunakan muslimani dan keadaan tertentu kita akan menggunakan muslimaini, dan kita akan pelajari sebentar lagi ya, insya-Allah. Kemudian muslimatani tadi menjadi muslimataini menggunakan ya dan nun. Begitu juga dengan kitabani menjadi kitabaini, dan qalamani menjadi qalamaini. Itu bentuk musanna. Dan ingat, sebelum ya berbaris atas dan setelah ya berbaris bawah, iaitu nun dia, nunnya berbaris bawah atau baris kasrah ya, untuk mengenal bentuk musanna itu. Okey. Kemudian jamak. Bahagian ketiga tadi dari jenis apa ni, bukan jenis ya, daripada bilangan atau jumlah isim itu adalah jamak. Jamak ini terbagi-bagi juga. Ada jamak taksir. Yang pertama jamak taksir. Di sini saya ambil 3 bentuk jamak ya. Yang utama ni iaitu jamak taksir. Contohnya kutubun. Kutubun apa maksudnya? Kitab-kitab, jamak daripada kitab. Aqlamun, pen. Jadi qalamun banyak pen, pen. Rusulun, rasul, banyak rasul atau ramai rasul. Usudun, singa, banyak singa. Jadi kutubun tadi itu saya ada warnakan di sini mufrad dia. Kitabun menjadi kutub. Jadi ada dibuang satu huruf daripada huruf asal dia. Jadi bentuk jamak taksir ini tidak ada formula tertentu. Dia tak ada kaedah tertentu, tetapi kita kena harus merujuk ke kamus. Jadi kita harus merujuk kepada kamus untuk memastikan apa jamak taksirnya ya. Jadi kitabun menjadi kutub, dibuang satu huruf. Qalamun, pen, menjadi aqlamun. Kalau tadi kitab dikurangi hurufnya, kalau ini ditambahkan hurufnya. Aqlamun. Ada 2 huruf tambahan, ada aq'a di awal, ada alif di tengah-tengah. Maka itulah dipanggil namanya atau dinamakan dengan nama jamak taksir, jamak pecah. Jamak terpecah atau jamak pecahan. Kenapa? Sebab bentuk mufradnya itu pecah dengan dikurangi hurufnya, ataukah ditambah huruf di tengah-tengah, atau di awal atau di akhir ya. Okey. Contoh lain, rasulun menjadi rusulun. Rasulun asalnya mufrad dia seorang rasul, kemudian rusul ramai atau banyak rasul. Ditambahkan, bukan tambah ini, dikurangi macam kitab tadi, seperti kitab tadi ya. Kemudian asadun menjadi usud. Kalau seekor singa itu bahasanya asad. Satu ekor singa asad. Tapi kalau banyak singa itu usud. Hurufnya sama, hanya menukar baris. Tukar baris kepada dhammah. A tadi jadi U, sin sa jadi su, usud. Maka berubah maksudnya. Jadi
Ini juga penting ditekankan dalam bahasa Al-Quran atau mengaji Al-Quran. Sahabat-sahabat harus hati-hati ketika membaca Al-Quran itu, karena berubah hurufnya, berubah barisnya, itu juga bisa merubah makna, ya. Jadi harus hati-hati, fokus waktu kita baca Quran, tuan-tuan. Kemudian seterusnya, yang kedua adalah jamak muzakkar salim. Jamak muzakkar salim ini adalah jamak yang merujuk atau menunjukkan kepada banyak lelaki dengan menambahkan waw dan nun atau ya dan nun. Contohnya di sini yang menambahkan waw dan nun adalah muslimuna. Tambahkan waw dan nun, muslimuna, ya. Saya dah ada tanda warna merah di sini, ya. Nah, ini warna merah dia. Kemudian muslimai ini ada ya dan nun di sini, itu bukan muslimai, minta maaf, muslimina. Jadi perbezaan antara musanna dengan jamak muzakkar salim ini, kalau jamak muzakkar salim sebelumnya berbaris bawah, muslimi, nunnya berbaris atas, walaupun sama-sama ya ada nun. Tapi macam mana nanti, bagaimana kalau tidak ada barisnya? Maka kita harus merujuk kepada konteks ayat. Ayat itu tentang apa? Apakah ayat itu tentang dua atau ramai atau banyak, ya. Okey. Jadi kalau tadi musanna muslimah ini dua orang muslim, tapi kalau jamak muzakkar salim menggunakan ya dan nun, iaitu muslimina dengan baris bawah sebelum ya dan nunnya berbaris atas. Boleh faham insya-Allah, ya. Kemudian mukminuna, contoh lain, orang-orang mukmin lelaki khusus. Waw dan nun mukminuna, kalau menggunakan ya dan nun mukminina. Nah, ini contohnya lah, ya. Nanti penggunaannya bagaimana, nanti kita lihat contoh setelah ini, insya-Allah. Kemudian yang ketiga dari pembagian jamak tadi, jamak kita katakan tadi bahawa jamak itu banyak macamnya, ya. Jadi yang ketiga itu adalah jamak muannas salim. Jamak muannas salim, kalau tadi muzakkar lelaki, kalau ini muannas. Jadi jamak muannas salim itu adalah jamak yang merujuk kepada banyak perempuan atau ramai perempuan, ya. Dengan tambahan apa? Tambahkan alif dan ta di ujungnya. Contohnya di sini muslimatun, muslimatun, tambahkan alif dan ta. Kemudian kalau dia atau dalam keadaan lain, dia akan dibaca muslimatin dengan berbaris bawah. Penggunaannya ada, nanti kita akan bahas setelah ini. Kemudian contoh lagi mukminatun, tambahkan alif dan nun, alif dan nun pula, alif dan ta. Kemudian muslimatin, alif dan ta di ujungnya tapi berbaris bawah, dan penggunaannya kita akan bahas setelah ini. Jadi ingat, ya, jamak muzakkar salim adalah waw dan nun, jamak muannas salim ya alif dan ta. Kemudian kita teruskan. Mungkin sebelum saya teruskan, saya jelaskan sedikit di sini bahawa kenapa dipanggil ada salim di situ. Salim itu kan selamat, ya. Apa yang selamat? Yang selamat itu adalah bentuk mufradnya. Saya ini coba kita lihat di muslimuna. Muslimuna ini asalnya muslimun, tambahkan waw dan nun saja di ujungnya, maka jadilah jamak muzakkar salim. Berbeda dengan jamak taksir tadi, kerana harus dipecahkan, sama ada dibuang huruf ataukah ditambahkan huruf ataukah ditukar baris asal dia. Kalau jamak muzakkar salim ini selamat mufradnya, asalnya tidak berubah, huruf-hurufnya tidak pecah, ya. Tambahkan waw dan nun. Begitu juga dengan muannas salim, tambahkan alif dan ta. Okey, itu sekadar tambahan, ya. Nah, kita masuk kepada istilah-istilah ni. Kita ada istilah rafa', ada istilah nasab, ada istilah jar. Kalau rafa' itu baris depan, nasab baris atas, kalau jar itu berbaris bawah. Ingat, ya, rafa' baris depan, nasab baris atas, jar baris bawah. Ada keadaan tertentu yang isim itu akan di rafa'.
Ada keadaan tertentu juga isim itu dinasab, begitu juga akan dijar. Nanti kita akan lihat nanti contoh-contohnya, ya. Now itu maksudnya jenis, ya. Jadi jenis perkataan di bawah kolom jenis perkataan ini pertama sekali saya sebutkan sini adalah isim mufrad. Kalau isim mufrad itu dirafa, maka isim mufrad itu akan berbaris depan. Dibacalah muslimun. Kalau isim mufrad itu dinasab, dinasab ini kita dulu pernah belajar tentang huruf nasab. Apabila ada huruf nasab masuk kepada isim, maka isim itu akan dinasab. Jadi nasab itu baris atas. Jadi muslimun ini tadi kalau dirafa, kalau ada huruf nasab sebelumnya, maka dia menjadi musliman, ya, jadi musliman berbaris atas. Itu penggunaan dia, ya. Tadi kita katakan ada keadaan tertentu. Keadaan itu adalah salah satunya kalau dimasuki huruf nasab. Dinasablah dia dengan baris apa? Baris atas atau fathah. Okey, seterusnya kalau isim mufrad itu dijar dia dengan baris bawah, muslimin. Jadi baca tiga, ya. Baca tiga isim mufrad ada tiga bacaan, ya. Muslimun, musliman, muslimin. Rafa muslimun, nasab musliman, jar muslimin. Jar itu baris bawah. Okey, tuan-tuan. Salah satunya bila dijar itu kalau ada huruf jar. Ingat, ada huruf jar dia akan dijar. Kemudian musanna. Musanna ini tadi kita dah tahu tambahannya apa. Kalau di rafa musanna dia akan menggunakan alif dan nun. Muslimani. Rafa, ingat rafa, ya, dhamma, tapi khusus untuk musanna bukan gunakan dhamma tetapi dengan alif dan nun. Muslimani. Kalau dia dinasab dia menjadi muslimaini dengan menggunakan ya dan nun. Jadi musanna ini kalau didahului oleh huruf nasab, contohnya inna, anna, apalagi ka anna, laita, la'alla, lakinna, dimasuki atau masuk kepada musanna, maka musanna itu menggunakan ya dan nun, bukan alif dan nun. Okey, muslimaini untuk nasab. Kalau dimasuki huruf nasab, ya, salah satu contohnya. Kemudian muslimah ini kalau dijar juga muslimah ini. Jadi musanni ada dua bacaan saja, iaitu muslimani dengan muslimah ini. Muslimah ini ketika dirafa, muslimah ini ketika dinasab, muslimah ini juga ketika dijar. Jar itu salah satunya kalau ada huruf jar. Tuan-tuan boleh merujuk pada pelajaran sebelumnya, video-video sebelumnya tentang huruf jar. Bahkan ada video terbaru yang kemarin yang sebelum ini saya buat, itu rangkuman kepada huruf-huruf penting dalam Quran. Silakan dirujuk, ya. Bagi yang belum memahami apa itu huruf nasab dan huruf jar, sebab di situ saya telah huraikan secara jelas, insya-Allah, ya. Kemudian jamak taksir, tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, jamak taksir ini kalau dirafa sama dengan isim mufrad dengan dhammah, kutubun, dinasab dengan fathah, kutuban, dijar dengan baris bawah, kutubin. Okey, isim mufrad dengan jamak taksir sama hukumnya. Okey, kemudian jamak muzakkar salim, jamak yang menunjuk kepada ramai lelaki, ya. Kalau dia dirafa dia menggunakan waw dan nun, muslimunah, muslimunah. Kalau dinasab menggunakan ya dan nun, muslimina. Dan kalau dia dijar dia juga menggunakan ya dan nun. Jadi hanya dua bacaan dia sebenarnya, muslimuna, muslimina. Muslimina di-share atau dikongsi dengan dua keadaan, nasab dengan jar itu menggunakan ya dan nun, muslimina. Okey, nanti contohnya kita akan kasih contohnya setelah ini. Kemudian jamak muannas salim. Jamak muannas salim ini iaitu tambahkan alif dan ta, ya. Kalau di rafa dibaca apa? Muslimatun. Kalau dinasab dia menjadi muslimatin dan jar juga muslimatin. Jamak muannas salim dia dua saja bacaan dia, muslimatun atau muslimatin. Nasab dan jar sama-sama muslimatin, ya. Sama-sama baris bawah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, jadi rafa itu adalah bentuk asal isim. Jadi isim itu sebelum dimasuki apa-apa huruf nasab ke atau huruf jar atau keadaan tertentu yang lain,
dia berdiri sendiri, maka isim itu akan dirafa. Muslimun, kita tak akan baca menjadi musliman kalau tidak ada sebab. Mesti ada sebabnya, itu ada huruf jar ataukah ada huruf nasab, maka dibaca huruf musliman. Ada huruf jar akan dibaca dengan muslimin. Okey, tuan-tuan, jelas ya insya-Allah. Kita masuk kepada contoh-contohnya. Contoh isim mufrad, kalau di rafa dia menjadi ja'at talibu. Contohnya, at-talibu itu fa'il marfu' bil dhammah. Ja itu apa? Ja itu telah datang. Datang maksudnya itu fi'il ya. Jadi fi'il. Kata kerja, kata perbuatan. Kata kerja ini, kalau ada fi'il, yang wajib ada itu adalah fa'il. Fa'il itu adalah pelakunya yang melakukan. Untuk mengetahui fa'il itu, kita berikan atau munculkan satu persoalan iaitu siapa yang buat. Contohnya kalau makan, kita tanya siapa yang makan, maka siapa yang makan, orang yang makan itu adalah fa'il, pelaku. Menulis, siapa yang menulis, maka orang yang menulis itu adalah pelakunya atau fa'ilnya. Ja'a, datang, kita tanya siapa yang datang, at-talibu, pelajar, seorang pelajar, maka at-talibi itu adalah fa'il ya. Tuan-tuan boleh faham ya insya-Allah. Jadi at-talibi itu adalah fa'il. At-talibi fa'ilun, marfu'un itu di rafa. Sebab kita ada dalam istilah rafa sebelumnya. Kalau rafa itu adalah kata dasarnya macam makan, kata dasar atau kata asasnya adalah makan. Dimakan itu adalah ada tambahan lah ya. Sama juga dalam bahasa Arab, rafa adalah kata dasarnya, kemudian marfu'un itu maksudnya dirafa'kan. Jadi talib itu dirafa'kan. Dia fa'il, maka fa'il itu dirafa'kan dengan tanda apa? Dhammah. Sebab tadi kita dah sebutkan tadi, rafa itu dhammah ya. Tanda asal rafa itu dhammah. Dan salah satu tempat yang wajib dirafa itu kalau dia fa'il. Jadi sahabat-sahabat harus hafal itu adalah fa'il marfu'. Ingat di otak kita atau hafal, fa'il itu marfu', wajib marfu' atau dirafa ya. Itu kaedah asal ya yang kita akan mesti hafal dan ketahui. Contoh lain, at-talibu muslimun. Pelajar itu adalah seorang muslim. Pelajar itu adalah seorang muslim. At-talibu, kedudukan dia dalam ayat adalah dia sebagai mubtada. Dan semua mubtada itu marfu' dirafa'lah dengan dhammah sebab dia isim mufrad. Jadi sahabat lagi kena hafal lagi ya. Kalau tadi fa'il itu marfu', sekarang mubtada itu marfu' ya. Mubtada itu apa? Kalau dalam bahasa Melayu atau bahasa Indonesia, mubtada itu adalah subjek dan yang menjawab atau yang menyempurnakan subjek itu dipanggil predikat. Predikat atau predikat ya. Mana-manalah ya. Saya di Indonesia predikat. Okey, at-talibu muslimun itu seorang pelajar itu adalah seorang muslim. Pelajar itu adalah seorang muslim. Jadi muslimu di situ sebagai predikatnya atau dipanggil khabar mubtada. Jadi ada istilah baru yang kita kena hafal. Tadi kita ada rafa, nasab, jar. Kita ada tambah lagi istilah baru iaitu fa'il marfu'. Kemudian yang kedua adalah mubtada, khabar mubtada. Mubtada dan khabar mubtada, subjek predikat itu semuanya adalah marfu'. Ingat semua hukumnya rafa. Mubtada dia dan khabar mubtada itu adalah rafa. Okey. Marfu' bi dhammah, dirafa dengan dhammah. Jadi kan hafal itu ya. Tuan-tuan, sahabat-sahabat harus hafal fa'il marfu', mubtada dan khabar mubtadanya semuanya adalah marfu'. Kalau dia isim mufrad, maka dia akan dirafa dengan tanda tanda dhammah atau baris dhammah. Okey, kita teruskan kepada contoh nasab untuk isim mufrad. Di sini inna taliba muslimun. Inna taliba muslimun. Sesungguhnya pelajar itu adalah seorang muslim. Ini ditegaskan ya, inna itu huruf nasab, maka isim yang ada setelah inna itu dinasabkan. Contohnya inna taliba muslimun. Jadi at-taliba itu, jadi huraiannya at-taliba itu adalah isim inna.
Jadi ini pelajaran tentang inna ya tuan-tuan. Bagi yang masih belum jelas tentang inna, silakan rujuk video tentang huruf nasab kepada isim. Di situ kita akan jelaskan ya tentang apa inna itu, apa tugasnya. Jadi inna itu tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, dia akan masuk pada isim. Ada isim ya, betul lah. Inna ini masuk pada isim dan isim itu akan dinasabkan. Kalau dia isim mufrad, maka dinasab dengan baris atas. Boleh faham insya-Allah? Jadi inna taliba muslimun. At-taliba itu isim inna dinasab dengan fathah. Kemudian contoh lagi yang lain, ra'aitu at-taliba. Ra'aitu itu saya telah melihat. Saya telah melihat. Siapa yang melihat? Saya. Apa yang dia buat, apa yang saya buat? Melihat. Maksudnya melihat saya. Itu adalah dua perkataan. Ya. Saya telah melihat, ada fi'il dan ada fa'il. Kalau ada fi'il dan ada fa'il, kalau fi'il itu perlu pada objek, maka didatangkanlah objeknya. Objek itu dalam bahasa Arab dipanggil maf'ulun bih. Kita tambah lagi istilah tuan-tuan. Kita ada fa'il, kita ada mubtada, kita ada khabar, ada lagi maf'ulun bih. Maf'ulun bih itu adalah objek. Dan objek itu, tuan-tuan harus tahu, objek itu adalah dinasab. Hukum dia dinasab, ya, wajib dinasab. Okey. Maka at-talibu tadi menjadi at-talibah dinasab dengan baris atas kerana dia sebagai objek di sini. Saya telah melihat seorang pelajar. Jadi at-talibah itu adalah maf'ulun bih, mansubun bil fathah, dinasab dengan tanda fathah. Okey, tuan-tuan. Kemudian seterusnya jar. Bentuk jar ini contohnya nazartu ila talibi. Perkataan itu tuan-tuan akan dijar. Salah satunya kalau ada huruf jar. Jadi saya katakan tadi bahawa perkataan itu tidak akan berubah dari bentuk rafa dia kalau tidak ada sebabnya. Jadi kalau ada huruf nasab, dia dinasab. Kalau ada huruf jar, maka dia jar. Maka tuan-tuan harus mengerti apa itu huruf jar dan rujuk kepada video tentang huruf jar. Okey, nazartu ila talibi. Saya memandang, saya melihat, saya menonton kepada seorang pelajar. Jadi minta maaf ya, kesalahan penulisan di sini bukan at-talib tapi at-talibi. Jadi at-talibi itu adalah majrur kasrah. Majrur di kasrah, berkasrah, dijar dengan kasrah. Kalau jar itu baris bawah, maka at-talibi ini baris bawah. Jar itu baris apa ni, kata asal dia, kata dasarnya. Majrur maksudnya dijarkan dengan kasrah. Okey, tuan-tuan, harus banyak merujuk lagi ulang-ulang video ini supaya mengenal, bagi yang belum hafal ya, tentang istilah-istilah rafa, nasab, jar, marfu, majrur, mansub. Kemudian kita ada istilah fa'il, apalagi mubtada, ada khabar mubtada, ada maf'ulun bih, ada isim inna. Itu istilah-istilah yang tuan-tuan harus hafal ya. Kalau ada yang kurang jelas, jangan segan-segan bertanya kepada kami melalui komen atau Facebook atau email kepada kami, atau WhatsApp pun boleh insya-Allah. Okey tuan-tuan, kita teruskan kepada contoh dalam Al-Quran ya. Contoh isim mufrad dalam Al-Quran yang bentuk rafa'nya, contohnya idza jaa nasrullah wal fath. Ini dalam surah Al-Fath ya. Saya tak sebutkan nama surahnya, tapi saya sebutkan di sini nombor ayatnya lah, nomor ayatnya. Idza apabila jaa telah datang nasrullahi, pertolongan Allah, wal fath dan penaklukan, pembukaan kota Mekah ya. Coba kita perhatikan ayat ni. Yang saya tandakan dengan tanda merah itu adalah fa'il, dan fa'il itu di rafa tuan-tuan. Apa tanda rafa yang di sini? Di rafa dengan tanda dhammah. Yang saya warnakan dengan tanda biru ini adalah kata kerjanya atau fi'il. Ada fi'il, ada fa'il ya. Kemudian seterusnya waqala al-insanu ma laha. Waqala al-insanu ma laha, dan berkatalah manusia itu malaha, apa dia, apa yang berlaku, apa yang terjadi. Ini cuba tebak di mana di mana terletak ayat ini. Ada yang tahu? Sambil saya minta maaf sahabat-sahabat sekalian, saya minum air dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Okey. Terima kasih telah memberikan waktu kepada saya untuk minum. Kemudian seterusnya adalah waqal insan, qala itu adalah fi'il, al-insan itu adalah fa'il. Harus diingat ada fi'il, ada fa'il. Fa'il itu adalah rafa dengan dhammah khusus untuk isim mufrad. Okey, contoh nasab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bi anna rabbaka awhalaha. Ayat yang kedua dan ketiga ini sama-sama surah dia. Ada surah Az-Zalzalah, tuan-tuan. Bi anna rabbaka awhalaha. Sesungguhnya Tuhanmu telah mewahyukan kepadanya. Telah mewahyukan kepada. Boleh dirujuk kepada tafsirnya ya. Rabbaka ini kenapa dia dinasab dengan baris atas? Rabba bukan Rabbu. Kan kita selalu baca Rabbi, Rabbu. Ini kok Rabba. Kenapa? Kerana ada inna, ada anna di sini. Maaf ya, anna. Anna itu adalah salah satu huruf nasab ya, salah satu huruf nasab. Saya ulang lagi bahawa bagi sahabat yang kurang jelas tentang huruf nasab, coba lihat lagi nanti video tentang huruf nasab. Okey. Kita teruskan. Innal insana li rabbih lakanud. Innal insana na baris atas, tuan-tuan, sahabat-sahabat. Kenapa dibariskan dengan baris atas? Kerana ada inna. Inna itu huruf nasab ya. Kemudian jar pula. Jar. Kita katakan tadi bahawa perkataan isim itu akan dijar dengan sebab. Dia tak akan datang terus jar begitu saja, mesti ada sebab. Dan salah satunya adalah dengan huruf jar. Sahabat-sahabat harus hafal ya tentang huruf jar ini. Okey, contohnya dalam surah wal asri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Al-haq itu adalah isim mufrad, dijar dengan baris bawah karena ada huruf jar iaitu bi. Saya warnakan dengan biru di situ ya. Bi, warna biru itu adalah huruf jar. Bil haqqi, bis sabri juga adalah sama huruf jar. Maka perkataan al-haqqi, perkataan as-sabri dijar dengan baris bawah. Contoh lagi, qul a'udzu birabbil falaq. Qul, katakanlah, a'udzu, aku berlindung, birabbil falaq, dengan Tuhan waktu yang memiliki waktu subuh, yang menguasai waktu falaq ya, subuh. Rabbi ini berbaris bawah. Kenapa? Sebab ada bi huruf jar. Min syarri ma khalaq, min huruf jar, maka syarri dijar dengan baris bawah ya, dari kejahatan yang dia ciptakan. Okey tuan-tuan, kita teruskan ya. Contoh musanna. Kita ni banyak contoh sekarang ni. Kita konsepnya tadi dah teorinya kita telah ambil. Dan sekarang kita fokus kepada contoh-contoh dia untuk memahami apa itu isim mufrad, isim musanna dan jamak. Okey, musanna. Musanna ini kita kata tadi kalau musanna itu dirafa, maka dirafa dengan alif. Contohnya ja'at talibani, telah datang dua pelajar. Talibani ini adalah fa'il marfu' bil alif. Bukan lagi dengan dhamma ya, dengan alif sekarang. Rafa dengan alif. Khas untuk musanna, kalau dirafa dengan alif. Dan salah satu tempat yang mesti atau wajib dirafa itu adalah kalau dia berkedudukan sebagai fa'il. Fa'il ya, pelaku. Begitu juga kalau dia musanna berkedudukan sebagai mubtada dan khabar mubtada, maka dia juga dirafa. Contohnya at-talibani muslimani. At-talibani ini mubtada marfu' bil alif, muslimani khabar mubtada marfu' bil alifi. Okey tuan-tuan, kita pindah kepada bentuk nasabnya. Nasab contohnya adalah inna talibaini muslimani. Ia ada inna turun nasab, maka talibaini dinasab dengan menggunakan ya dan nun, bukan lagi alif dan nun. Tadi talibani sekarang menjadi talibaini. Perhatikan tuan-tuan baik-baik dengan fokus kepada perubahan itu ya. Jadi talibaini itu isim inna mansub bil ya, dia dinasab dengan ya. Kemudian ra'aitu talibaini. Ra'aitu tadi kita katakan itu adalah fi'il dan fa'il. Kalau ada fi'il dan ada fa'il dan kebetulan melihat itu perlu kepada objek, maka objeknya itu dinasab. Objek itu dalam bahasa dipanggil maf'ulun bih. Jadi ra'aitu talibaini,
Ra'aitu talibaini, saya telah melihat dua pelajar. Ya, jadi talibaini maksud bilia. Jar pula, nazartu ila talibaini, saya melihat kepada dua pelajar. Jadi nasab dan jar sama-sama dijar dengan ya dan nun. Okey, kita teruskan contoh dalam Al-Quran. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu 'alaihim adkhulu 'alaihim al-bab, 'alaihim al-bab. Saya fokus kepada yang tanda merah ya. Tuan-tuan boleh rujuk kepada tafsirnya. Rajulani itu adalah musanna tuan-tuan, berkata dua orang pelajar. Dua orang pelajar pula. Tadi berkata dengan pelajar ya. Sekarang rajul, seorang, dua orang lelaki. Ya, minta maaf tuan-tuan. Jadi dalam Al-Quran ada perkataan rajulani, maknanya dua orang lelaki. Yang di sini terjemahnya yang takut kepada Allah. Semoga Allah memberikan rezeki nikmat kepada mereka berdua. Ya. Yang jelasnya siapa kepada rajulani ya. Nanti tuan-tuan boleh rujuk kepada terjemahannya dalam tafsir ya. Rajulani itu adalah musanna, sebab dia yang berkata, maka rajulani itu adalah fa'il ya, maka dia dirafa dengan alif dan nun. Alif ya, dengan alif, menggunakan alif dan nun bentuknya. Kemudian contoh nasab, Rabbana waj'alna muslimaini laka. Ini doa Nabi siapa ya? Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Rabbana, wahai Tuhan kami, waj'alna, jadikanlah kami berdua muslimaini, orang muslim, dua orang muslim, iaitu Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail yang berdoa setelah membangun Masjidil Haram atau Kaabah ya. Okey, kemudian jar, keadaan jar itu untuk musanna menggunakan ya dan nun. Contoh dalam Quran, wa ammal jidaru fa kana li gulamain yatimani. Ini dalam surah Al-Kahfi, tentang cerita Nabi Khidir dengan Nabi Musa. Wa ma jidar, dan ada pun jidar, tembok atau bangunan ya, itu adalah kana digulaimi, adalah milik dua orang anak-anak yatim ya. Dua anak yatim ini memiliki rumah yang mau tumbang, maka Nabi Khidir waktu itu memperbaikinya. Jadi apa yang ada di sini ada li huruf jar, maka gulama ini yang musanna ini dijar dengan menggunakan ya dan nun. Okey tuan-tuan, untuk tentang musanna. Kemudian kita masuk pada jamak. Ini jamak ada 3 ya, banyak lagi kita harus pelajari. Jamak taksir tuan-tuan. Jamak taksir tadi kalau talibu itu seorang pelajar, kalau ramai at-tullab. Fi'il yang saya sama lagi supaya mudah kepada kita untuk memahaminya. Ja'at-tullabu, telah datang ramai pelajar. At-tullabu itu adalah bentuk jamak taksir ya. Kalau jamak taksir ini hukumnya sama dengan mufrad. Dirafa dengan dhamma, dinasab dengan baris atas, dijar dengan baris bawah. Ja'at-tullabu, tullabu fa'il marfu' bi dhamma, at-tullabu muslimuna, at-tullabu itu mubtada marfu' bi dhamma. Nasabnya inna tullaba muslimuna, sesungguhnya pelajar-pelajar itu adalah semuanya orang Islam. At-tullaba di sini adalah isim inna, dan isim inna itu mansub, dinasab dengan fathah tuan-tuan ya. Kita buat sikit, cepat sikit ya, kerana sama dengan isim mufrad tadi. Ra'aitu tullaba, saya melihat pelajar-pelajar, ramai pelajar lelaki, pelajar yang ramai ya. Tullaba di situ dalam maf'ulun bi mansub bil fathah, dinasab dengan fathah. Jar pula, nazartu ila tullabi, saya memandang, saya melihat kepada pelajar-pelajar ramai. Maka tulabi itu dijar. Kenapa? Sebab ada ilah huruf jar. Ada ilah huruf jar. Kita lihat contoh dalam Al-Quran. Rafa. Wa takunul jibalu kal ahnil manfush. Ini dalam surah apa tuan-tuan? Surah Al-Qari'ah. Wa takunul jibalu, jibal itu jamak taksir pada jabalun. Satu bukit, satu gunung itu bahasa Arabnya adalah jabal. Kalau kita pergi umrah, kita ada Jabal Nur, Jabal Sur kan? Ingat itu. Jibal jamaknya, jamak taksirnya, maka jamak taksir ni kalau dirafa dengan dhamma. Kalau kenapa dirafa di sini? Dia adalah kana itu fi'il, ada perlu pada fa'il. Tapi di sini bukan fa'il namanya, tapi isim kana. Nanti ada perbahasan akan datang langsung insya-Allah. Fiha kutubun qaimah, dalam surah Al-Bayyinah. Fiha kutubun qaimah, dalam ada kitab-kitab yang qaimah, yang lurus ya, yang berharga. Kutubun qaimah. Kutubun itu adalah kitab-kitab, dia adalah jamak taksir, dan jamak taksir itu dirafa dengan apa? Dengan dhamma.
kedudukannya di sini dia sebagai mubtada. Ya, mubtada. Kemudian nasab. Nasab ini tadi kalau dia sebagai maf'ulun bih. Contoh dalam ayat ini dalam surah Baqarah 50 ayat 54 ini dia dirafa, dinas apa ni? Dia sebagai apa? Maf'ulun bih ya. Minta maaf tuan-tuan. Ya qaumi, contohnya ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. Wahai kaumku, ini perkataan siapa? Nabi Musa kepada kaumnya, wahai kaumku, innakum, sesungguhnya kamu, zalamtum, kamu sekalian telah menzalimi anfusakum, diri kamu sekalian. Anfusa itu adalah maf'ulun bih, objek, maka dia dinasab dengan baris atas. Itu contoh apa ni, jamak taksir. Bittikhadhikum ijla, kamu sebab kamu menjadikan ijla itu, ijla ini adalah berhala lembu, ya, jadikan Tuhan. Fatubu ila barikum, maka tobatlah kamu kepada Tuhan kamu. Faqtulu anfusakum, maka bunuhlah diri kamu sekalian. Ini dahsyat, berat ya. Berat hukuman atau penebus dosa pada waktu itu. Kerana ketika dia berbuat dosa besar, tebusannya harus bunuh diri mereka sendiri. Alhamdulillah dalam umat Islam tidak ada seperti itu ya. Itu hukum sebelumnya, syariat ada Nabi sebelumnya. Okey, kemudian jar kita lihat di sini, afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur, dalam surah Al-Adiyat ayat 9 ya. Fil qubur, fi itu rujar, maka kubur itu dijar dengan baris bawah. Kubur itu adalah jamak taksir ya, daripada qabrun, satu kubur itu satu kubur itulah qabrun. Kalau banyak kubur-kubur maka kubur. Jadi bahasa kita sebenarnya, bahasa Melayu, bahasa Indonesia, kubur itu adalah walaupun satu kita juga panggil kubur. Ada sebenarnya kalau satu itu bukan kubur tapi qabrun, al-qabr. Kalau banyak baru kubur. Itu ya. Okey. Jadi boleh jelas ya insya-Allah. Jamak taksir sama hukumnya dengan jamak dengan ism mufrad, rafa dengan dhamma, nasab dengan fathah, dijar dengan kasrah. Kita pindah kepada jamak muzakkar salim. Jamak muzakkar salim ini adalah jamak kepada ramai lelaki, banyak lelaki. Kalau di rafa dengan waw dan nun. Kalau nasab menggunakan ya dan nun. Kalau jar pun ya dan nun. Contohnya, ja'al muslimun, telah datang ramai orang-orang muslim, menggunakan waw dan nun. Al muslimuna ikhwatun, orang-orang muslim itu adalah bersaudara ya. Maka al muslimuna tadi pada contoh pertama, ja'al muslimuna, al muslimuna di situ adalah fa'il marfu dengan waw. Kemudian contoh kedua, al-muslimun di sini adalah sebagai mubtada, subjek, dan subjek itu ingat, subjek itu adalah rafa dengan tanda dhammah kalau di mufrad, tapi untuk khas untuk jamak muzakkar salim dia dirafa dengan waw. Okey, kemudian seterusnya tuan-tuan, nasab. Nasab ini kapan dinasab? Kalau ada huruf nasab atau sebagai objek. Dan contohnya di sini innal muslimina ikhwatun, ini adalah huruf nasab. Contoh nasab, sesungguhnya orang-orang Islam itu adalah bersaudara tuan-tuan. Jadi antara muslim yang lain dengan muslim yang lain itu jangan saling bertengkar, bergaduh, kerana kita semua adalah bersaudara. Ya. Jar, nazartu ila muslimina, ada huruf jar, maka muslimin bukan ya dan nun, maka dia majrurun bil ya'i. Okey, jelas ya insyaallah. Contoh dalam Al-Quran, contoh rafa dalam surah Al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Al-Mu'minun di situ kenapa dia dirafa dengan waw? Karena dia adalah fa'il. Siapa yang beruntung, siapa yang berjaya? Yang berjaya itu adalah orang-orang beriman. Kalau tuan-tuan mau berjaya, jadilah orang yang beriman. Sila rujuk kepada surah Al-Mu'minun, di situ ada dilistkan, disenaraikan apa saja tanda-tanda orang yang beriman itu. Dan salah satu contoh ayat 2 tadi adalah yang khusyuk dalam solatnya. Jadi orang beriman itu khusyuk dalam solatnya ya. Nasab pula, nasab tadi kalau dia maf'ulun bih dinasab ya. Wabasyiril mu'minin, dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang beriman, menggunakan ya dan nun tuan-tuan. Bi anna lahum minallahi fadlan kabira, bahawa sesungguhnya bagi mereka, bagi orang beriman itu daripada Allah fadlan kabiran, keutamaan, keistimewaan yang sangat besar, iaitu Allah balas dengan banyak keutamaan, keistimewaan nanti di akhirat dan di dunia juga insya-Allah. Ayat lain, wala tuti'il kafirin wal munafiqin, jangan kamu sekalian, jangan kamu wahai orang muslim itu mentaati orang kafir dan orang-orang munafik. Al kafirina di sini dia berbaris menggunakan ya dan nun. Kenapa? Karena dia adalah
kedudukannya sebagai objek maf'ulun bih. Wal munafiqina juga jadi dihukumkan sama dengan kafirin. Ada wa dan. Jadi hukumnya sama ya. Itu adalah huruf ataf dan tuan-tuan boleh rujuk kepada video tentang huruf ataf ya. Yang jelasnya maf'ulun bih itu dinasab. Dalam ayat ini dinasab dengan ya dan nun kerana dia adalah jamak muzakkar salim. Okay tuan-tuan, itu nasab. Kemudian jar pula. Jar ini kalau ada huruf jar, fawailul lil musallin dalam surah Al-Maun ayat 4. Ada li di situ, li itu dah huruf jar. Binasa adalah orang yang salat. Kebinasaan bagi orang yang salat. Tapi jangan ambil potongan ayat ini saja. Harus membaca ayat setelahnya. Siapa yang binasa itu? Fawailul musallin alladzina hum an salatim sahun, orang yang lalai dalam salatnya. Lalai soalnya diakhir-akhirkan pada waktu penghujung waktu dan habis waktu baru mau salat. Itu orang-orang yang lalai dalam salatnya. Alladzina yuraun, orang yang menunjuk-nunjuk, riak. Wa yamnaun ma'un, dan orang yang kedekut tidak memberikan sedekah kepada orang lain. Yang ma'un itu menahan. Ma'un ini adalah pertolongan asas. Air, gula, garam, itu pertolongan asas kepada manusia yang tidak boleh kita tolak ya. Ketika ada orang yang sangat-sangat haus dan mau minum, maka kita harus bantu dia sekiranya kita ada persediaan. Okey tuan-tuan, itu jamak muzakkar salim. Dan terakhir adalah jamak muannas salim tuan-tuan. Jamak muannas salim ini hukumnya kalau dia dirafa dengan dhammah, sama dengan jamak taksir tadi dengan isim mufrad. Jadi ada 3 perkawan ini. Isim mufrad, jamak muannas salim, jamak taksir. Kalau dia dirafa dengan dhammah. Cuma kerana jamak ini perempuan, maka fiilnya mesti perempuan juga. Kalau ja'a lelaki, ini ja'at. Tambahkan ta muannas di ujungnya, ja'at. Jadi kalau dibaca ja'atil muslimatu. Muslimatu itu fa'il marfu' bi dhammah. Okey tuan-tuan. Nasab pula, kalau ada huruf nasab, innal muslimati karimat contohnya. Sesungguhnya orang muslim perempuan itu karimat, mulia-mulia belaka ya. Muslimat itu di nasab kerana dia isim inna mansub bil kasrah. Jadi tuan-tuan ingat ada inna, ada isim inna. Isim inna itu akan dinasab dengan tanda nasab yang ada fathah atau kasrah khas untuk jamak muannas salim. Kemudian jar pula, contohnya nazartu ilal muslimati, ada huruf jar, maka dijar dengan baris bawah ya. Saya memandang kepada ramai perempuan muslimat. Okey, contoh dalam Al-Quran tuan-tuan. Rafa wal mu'minuna wal mu'minatu. Wal mu'minatu dirafa'lah kerana ikut kepada mu'minuna. Mu'minuna adalah jamak muzakkar salim, rafa dengan waw. Ataf kepada dia akan dirafa sama, wal mu'minatu. Ba'duhum awliya'u ba'd, sebagian yang lain akan menjadi pelindung kepada bagian lain. Jadi tuan-tuan, sesama orang beriman kita harus saling melindungi. Jangan saling berpecah belah, kerana perpecahan itu akan melemahkan kita ya. Kemudian seterusnya nasab. Contohnya innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ulangi, innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ini dalam surah apa tuan-tuan? Surah Al-Bayyinah ayat 7. Sesungguhnya orang-orang beriman dan orang yang beramal saleh, bagi mereka itu adalah khairul bariyah, sebaik-baik makhluk ya. Jadi as-solihati itu adalah jamak muannas salim dinasab dengan baris bawah. Kenapa? Kerana dia sebagai maf'ulun bih, objek. Sama dengan ayat yang seterusnya, wa'adallahu mu'minina, Allah menjanji kepada orang-orang beriman. Mu'minina itu adalah objek. Wal mu'minati juga objek, ikut kepada mu'minina. Dia dinasab dengan baris bawah. Jannatin juga objek juga dinasab dengan baris bawah. Jadi Allah menjanjikan kepada orang-orang beriman, lelaki dan perempuan, jannatin, syurga-syurga, tajri min tahtiha al-anhar, mengalir di bawahnya sungai-sungai. Kemudian tuan, yang seterusnya jar. Contoh dalam Al-Quran jar, ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum, wahai orang beriman, kulu makanlah
min thayyibati, dari yang baik-baik. Jangan makan yang tak baik, makan yang baik saja. Mimma razaqnakum, dari apa yang kami rezekikan kepada kamu. Allah Taala memberi kepada kita rezeki yang banyak. Dan tuan-tuan harus ingat, jangan makan sembarangan, makan yang baik. Bukan hanya halal, halalan thayyibat, dua-dua halal dan thayyib. Tuan-tuan ya. Okey, sebenarnya pelajaran itu boleh faham insya-Allah tentang isim mufrad, musanna dan jamak. Jamak ada jamak taksir, dan jamak muzakkar salim ada jamak muannas salim. Tuan-tuan harus ulang-ulang ini supaya memahami ya, rujuk ayat-ayat yang telah saya bagi ini ya, untuk memahami konsepnya dan contoh-contohnya dalam Al-Quran. Okey tuan-tuan, kita ada latihan di penghujung ini, kita ada penghujung insya-Allah. Kita ada latihan di sini, tuan-tuan, puan-puan, silahkan dibaca di sini ya. Apa latihannya? Warnakan warnakan, dan ada warna tertentu di sini. Kalau tuan-tuan tak ada warna, maka apa yang kita buat, mungkin catat ya, isim mufrad itu apa saja isim mufrad dalam ayat ini. Cuba kita baca sama-sama. Jadi warnakan mufrad, musanna, jamak taksir, jamak muzakkar salim, jamak muannas salim. Mufrad dengan tanda merah, musanna ni oranye, kemudian jamak taksir dengan warna hijau, jamak muzakkar salim itu dengan warna biru, jamak muannas salim ini adalah purple ya, ungu. Okey, kita baca ayatnya dulu ni dalam surah Al-Isra tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita baca Quran ini sambil sahabat-sahabat sekalian mengambil kertas dan catat isim mufrad apa dalam ayat ini. Jumpa isim mufrad, tulis isim mufrad. Jumpa isim musanna, jadi buat list. Isim mufrad, musanna, jamak taksir, jamak muzakkar salim, jamak muannas salim, tulis nama-nama itu, apa saja yang ada di sini ya. Okey, kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina 'ala ba'dhin wa atayna Dawuda zabura. Okey, itu ayat pertama dari surah Isra ayat 55. Kemudian seterusnya surah An-Nur. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. Okay. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Kemudian dalam surah Al-Baqarah ayat 102, ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Okey, kita sambung terus ya. Ini ayat panjang ini, ayat 102 dalam surah Al-Baqarah. Okey tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, saya kasih waktu 1 minit saja ya. 1 minit untuk cepat-cepat buat ini ya, buat latihannya. Tulis di kertas apa yang isim mufrad di sini, apa yang musanna, dan apa yang jamak taksir, jamak muzakkar salim dan jamak muannas salim. Okey, jangan lama-lama ya. 1 minit saja. Saya minum untuk menunggu sahabat-sahabat sekalian membuat soalannya. Okey tuan-tuan, saya harap tuan-tuan dah menjawab ya, walaupun dapat 1, 2, 3 tak ada masalah ya. Kita akan buka jawabannya. Okey. Teman-teman tuan-tuan ya, jawabannya saya enggak tulis satu-satu, saya warnakan saja di sini. Warna merah itu adalah mufrad. Rabbuka wal ardi ba'dha ba'din zabur, lagi maghfirah, rizqun karim, ahli khair, annas sihr, babil ya. Itu
Itu nama-nama yang mufrad, isim mufrad. Kemudian musanna ini ada satu saja, al-malaikaini, tasbih malaikat. Jamak taksir ada 1, 2, 3 ya. Buyutan, buyuti, sama juga syayatin, itu adalah jamak taksir. Jamak muzakkar salim banyak juga ni. Jamak muzakkar salim at-nabiyina, al-khabithina, al-khabithuna, at-tayyibina, at-tayyibuna, mubarrauna. Ada yang tertinggal lagi ya. Saya kira itu semua. Kemudian jamak muannas salim adalah as-samawat, dijar dengan bawakan adat fi. Kemudian ada akhabithatu di rafa, sebab dia kedudukannya sebagai subjek mubtada. Lil khabithati ada huruf jar, maka dijar dengan baris bawah. At-thayyibat wat thayyibatu, dia di rafa dengan dhamma. Lit thayyibati dijar dengan baris bawah. Jadi tuan-tuan, itulah dia pelajaran kita hari ini tentang mufrad, musanna, jamak taksir, jamak muzakkar salim, jamak salim. Tuan-tuan banyak latihan seketika membaca ayat. Pastikan apakah itu isim mufrad, apakah itu musanna, jamak taksir, jamak muzakkar salim dan muannas salim. Kalau tuan-tuan masih pusing tentang tempat-tempat kapan di rafa, kapan di nasab, jangan ambil pusing sekarang. InsyaAllah pada masa tertentu nanti kita akan bahas satu-satu apa saja yang di rafa, apa saja di nasab, apa saja yang di jar. Okey, insyaAllah. Dan terima kasih sekali kepada sahabat-sahabat sekalian yang telah menonton video ini. Nantikan video selanjutnya tentang isim. Ada lagi 2 kali video lagi saya akan buat tentang pembagian isim dari segi lain-lain pula ya. Jadi kita dah bahas 2 segi aspek, iaitu dari segi jumlah dan dari segi jenisnya. Dan tuan-tuan puan-puan, kami maklumkan di sini bahawa kami juga dalam keadaan sekarang ini sedang membina pondok pesantren tahfiz Al-Quran. Maka kami sangat mengharapkan bantuan tuan-tuan dan puan-puan. Bagi yang ada kesulitan rezeki, kami harapkan bantuannya. Okey, itu saja dulu. Kita tutup dengan kafaratul majlis dan surah Al-Asr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.